Just hoffwn I dweud diolch yn fawr iawn, rydw I pawb sy'n cysylltiedig gyda Ysgol Uwchradd Pen y Dre. Dwi ddim yn dod yn dysgu rhy hir, ond mae wedi bod yn pleasure, and dwi'n gweld e fel fraint, yn enwedig beth o'n I'n gwneud cyn dysgu. Ond yn y bôn, wrth gwrs, fyddwn hoffwn I dweud diolch yn fawr i plant. Yn enwedig ble ydw I'n gweithio y merthyr, maen nhw'n cael lot o heriau yn eu fywyd nhw, ond mae hwnna'n anhygol. So, diolch yn fawr iawn.